ya boraro ke ne ke nagana gore e be ba le seding la gore o tla bolela gona gobane jale mo ona Sosane o tla dintho tseo tse mona tseo ka puo ya teng teng ke dipolastiki fela gona diphoso tsena e bolela persistent organic pollutant ke dintho ke reng ga di itlhaile di a senya sepakapakeng mona tse ka dipolastiki botlolo di tshele mo dilo tse ba ka gore mollo o mo bona mo o thusang ka ona taba tseo o a tlalosa a thusa ke ba lekala la tikologo ba o ke tsebagantle ke ditsebi tabekeng go nna e be jale ga boemo bo le tena e be jale nako tla e tseuwang le ka go gagalela taba ee ka o tsekela motlhompedi Sosane ka boyona e tswala kgase ena re reng ke landscape gas kgase e tshwana le yona e ne o phewang ka yona ka matlong mme kgase ya mofuta oo motlhompedi ke ithutile gore ditaba tsena tse neng tse di etswa nako e ntse di le mono tsa go bona gore go bitswa batho ba ditsebi ba tlang ka ntle ona goba ga re na bona ka ntle ka gana ka mo ba tle ba tlo tlhatlhoba letsatsing letsatsi gona kgase eno ke se le boemong bofeng mme e kotsi ba gore e kgona go tsamaya mme ga o sheba Sosane mono go yone e gauwe go na le baagi pela teng mme baagi bane ba pela yone e ka nyenyelekwa kgase ne e tsamaya ka fatshe motho ka tlong ka nako mega go a laeta a pheya e be le gore ntlo e yatha ga o sa etse diteko tse diano tsena tse diang ka tsone ke ne ke nagana go gompieno tona go tla re bja leseding la gona ele ditaba tse gore di be ditlhoko jwang gore go thusa go taba tsa Sosane tseo bona ka nako e teng le tsela ka sebetsa le bona go bona ga ba ame ka mogore gagolo ga sebaka se ne se se le ka ga mmetse se sa amoeleng mo mmetseng ka na re go foshare le bule a holo kana kwa moholo wa rona le ka moso ya le bang kompetsa ke mna ha o be wa londa de mmedi marangrang a ile a batla a re sitisa ha re qala ditaba tsa rona le yena mona empa he ka nete ke a dumela o tshabisitse ditaba tse ka bang o ne wena le tsona ke ile ka utlwa mono ra ba itse ntwe ne thunya mono ndate e ne le mpe bona bo haesale ha ile mesonya la botshelela ya ha ile mesonya la botshelela ba ha ba bo hlotha ho hang empa he ke re tla fumana le tona ha ba le tla fumana ya nakong ena e tlang kapa re tla fumana motho ofising ya hae mono bana ba le ka la tsa la hae maobane itse re bua ditaba tsa mafeteng ka nnete na Mothibedi a fumaneha mookamedi wa dibukana mafeteng a fumaneha kore ga sebetsa ha monate bona bo haesale mme ke yona taba ya bohlokwa eno ha ke ba di le teng ba amehang ba hlaelle di arajwe di fetwe ke o ngela baashana ba ditaba mamedi ha re tloga mono re nke setsiketse ke a gutla ke bjela ya ngaka mo sentle le lebeletse gore ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwako a bo mpolelele gona go etsala eng Please Morena Nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re fa tšhelete ya fake yo Morena o wela ke pelo go ba tse ka ntsona tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasayi Connect Financial Services simplified payments every day everywhere
Mmele ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste bohashana ba ditaba ho mo Africa FM bore mo Africa Radio Television e fihlela balatedi ba halofu ya milione ntlhakemo ya barutehi ba Kriste le ba Basotho ditabeng tsa kgwedi e khubedu di eme ka dijoko sepetlele Scott Morija dingaka le baoki ba batla nyollo ya meputso fumana tsena tse ding ho renya botshelela ha ena la halofo Okay, ya buisega mapatsa le rona o buisa kgwebo ya hao re leketse ho tshelela nne ha o letho robong mo Africa FM o e qadile kgwebo ya hao ho tloha ka motjhao e ba malala o tso o binya go fela nahana kantoro ya hao e se tjhelelo kapa mashomo a kene ha o ntse tjhelete ke moo re kenang ho sireletsa thepa ya tshebetso kgwebong ya hao kgahlano le mollo boshodu kapa dikoduwa tse ding tse ka etsahalang hore ebe moreki o ba le bothata a le sebakeng sa ho sa sebetsa ebe o nka qeto ya ho thusa se tshwenyeile re teng ho thusa le ho sireletsa kgahlano le ditjeo tsa molao jwale ha re tla ho wena monga ha o forose fela ebile o mokotlo dipone di na le ho kgaoha temeng ya tane le beka tlhasile ho a etsahala ebe wa lemala wa holofala kapa o hloye ka mosima o kana e re ko hlabe mabotsana ho ke mokana ho kotse maholo misa wa ke re le ha mosebetsi ya ka le malla tshebetso mo re these ka ditsela mahloko a tshola ke tso o sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e bunya molemi ipoloke ho se ke wa emela e bunya ho se hlaiswa sa Patalatsani SME ho atwa le ba LNG hola insho SMS lenke ka ho thao edi ha o le dana bang kapa o bue le mo gona ga maina na re yo ba fetela mo eng Mmele mohle wa Africa FM re tswela pele re se re ntse re nang le re thabile mphama kwana re mphama ra mo hela ndate ha tsona le bua a o ke re fa rena bo tshwaretse jwang ka jeno ya le wa tenda te ke kopa ke o dumedise ke o hlomphe le ba mamedi tsalatsong ya Maafrika nda te ke hlomphe le ba Sotho ka kakaretso mme ke o seng ha la bobedi o tsoha le bodimo le kwaetse bo lo ba dibaka ba tla go phodile ho isa o ka ba magareng ba ke tse ka mabalane empa go na le mafafatsane mo na le mane a bileng a samang le diadu a ile moya ona o foka o le bobebe ho isa ba magareng o tla le go ya bophirima mme o tsamaya o foka ka matla ka dinako tse ding ha re sheba maemo a mohatela bona mohatela o tloha go dintlha tse ka bang tse nne bakeng tse ka mabalane o theohela go dintlha tse ka bang tse lesome empa dibakeng tse ka maluting o tloha go ntlha e le nngwe o theohela go dintlha tse ka bang tse robedi e le go dibakeng tse ding tse ka maluting go tlile ho ntse go batla go teng ga kajeno ha le ntse le phahama ntate go ka lebellwa hore lehodimo le kwahele ka ho kgetha dibaka ho isa le kwaela boholo ba dibaka mme ho be magareng ho isa ho futhumala ka moya o fokang o le bobebe o isa ba magareng ga le bo phirima mme le lebeletse hore nne o foke ka matla dibakeng tse ding ho na le monyetla o se se fane ka 40 wa pula e itadileng e ka tsamang le diaduma ke hlalose fela hore ha re sheba maemo a motjheso go bona ha a ka fihlela 25 bakeng sa masea empa moshweshwane mmoho le berea re ka fihlela fela 24 ha ile Mafokeng Mohalesupu le Tuting e ka tsena le bothabothele le ribe e ka ba 23 go bolela hore ba tla re theole ka dintlha tse ka bang tse tharo papisong le maobane ba tla go sa tshetse ka jeno ha re sheba ka maluting teng re bona ha tsa snack e ka ba 22 mme bokotlong ya ba 20 ha le thabatsetsa ka ba fela 19 ha ile Oxford go bata haholo ha e fihlele le lesome e ka fela fela dintlha tse robong mme simongkong e ka ba dintlha tse 19 ha re shebela pejana matsatsi a tlang ntse go batla o tshwana jalo ka hari le ra bolela maobane re lebeletse mafafatsane ka jeno mme re lebeletse gore hosane e leng la boraro re ka lelle go bona go futhumala mme maemo a motjheso a nyele jalo ho re ka lebella hore letsatsing la bohlano
e ka be re fitlhela 28 bogolo ba dibaka ka mabalane mme re lebeletse meetlanyana e fokolang gagolo e be teng lefatseng la Moqebelo mme bogolo ba dibaka teng re lebeletse gore mohlomong ka ba moya o ka fofang ka mane ke ka mokgwa ke ne ke tshwaretse Basotho ka teng ka se Basotho ga ba be letsatsi le monate re lebohile haholo hle re lemphama le ka moso le ka moso le ka moso ke kgomo ntate o be le Motlama Africa FM ha sula jwalo ke nako gore re fetele ka setsiketsing motsotso re kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bontate dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mmona ka ga toropo ya Maseru ka bua yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete go ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti na nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa reka M10 ka 10 maluti o fumane metsotso e 32 ho reka letsetsa *221#. Vodacom, Lesotho's best network. Bophelo bo itswella pele ha monate. Hello nana o a kgutla o kopana le metswalle le hello a tsara ka mo papa tsena na empa o ka kula ka opana o a iphumana o le sepetlele o tla etsa jwang ho patala ditshenyehelo tsa kalafo tseo o neng o sa itokisetsa tsona. Gatcris Health yo etseditse mokgwa o bobebe wa ho itokisetsa maemo ana e sa le pele ka medical aid o ditjeo di tlase moo o ka ntshang fela 35 rand ka kgwedi ebe o fumana 1,000 rand letsatsi le leng le le leng ha o le sepetlele. Ho fumana dintlha ka botlalo letsetsa Gatcris Health ho 2232 2537 62720488. o be le Motlama Africa FM ka mohaleng sentse re na le Mohlompe Mhlopise Moholo na dera a moela nakong ya ke di bona tjena ka Mohlompe Mhlopise Moholo ke leboha haholo Lekgolokwe tate ke bona ba ntate ha re ke go utlwa gore na o di bona jwang Basotho ba tsebile ka ho itshoka le ho tsala ka dintho tsa batho ba di bitsa Bosotho ba re bitse Sotho ho ba le balwane ba bolayane ba mbasenyehedi ke manyalo ka lebaka la tsona ke ipotsitse ka nako e telele le jwale ke ntse ke ipotsa hore na ha e le hantle Basotho ba tla tswa le kgolego ya ho ithehella ka dintho tsa baditjhaba ba akgang bahlorisi ba bona ma-Afrika Borwa. Hape ke be ke boele ke ipotsa hore na hobaneng ha ba se ba itshebeletse ka tsona ba sa etse hore e se e le ka bona ka fotofoto. Ke ipotse le hore na ha se yona ntho e ba sebedisang ka baditjhaba ba akgang tse akgang merathana le dikepesele ka mapolasing menefising ya Afrika Borwa. Dintho tsa baditjhaba tse Basotho ba ithehellang ka tsona dina ha motho a ka leka ho di lokodisa kaofela ke ka ba mosebetsi wa letsatsi feela. Basotho ba na le sesebediswa se bitsang pitsa ya Sesotho e leng pitsa ya tshepe e maoto mararo e beteletswang ka pati kapa ka dijo. Pitsa eo e ne e qale ho etswa ke feme ya Afrika Borwa tekong e bitswang Falset ha ho mohla e tsileng ya etswa Basotho ba sebedisa masela a bitswang terantala ho etsa seaparo sa basadi se bitswang mose wa seshweshwe o basadi ba bona ba simolotseng ba o nka e le wa bohlokwa wa dimedi tse ntjha o seng o fetile wa basadi ba bona wa boitereko le bokgabane. Banna le basadi ba Basotho ba kopanetse kobo e mebalabala
e aparwang ka botona le ka botshehadi le yona ba e bitsa kobo ya Sesotho apa ya Basotho ho teng ho ba beng ba e apetse baetsi ba bohlokwa ba naha ena jwalo ka Transala le tse bitswang tsa Sesotho e etswa Afrika Borwa e etsetswa Basotho fela. Kobo eo e kopane le lesela le bitswang leapo ke seaparo sa bohlokwahadi sa Basotho ba tswang lebollong moo ba kgutlang ba inetsile ka letsoku ho ithopa ho didietsa ho thabetse bana ba tswang meetlong. Yona kobo eo lona letlapa leo lona letsoku leo mamao ao dipele ditakatuku diipone le masela e ba telekwang ka tsona ha di etswe Lesotho di latwa Afrika Borwa. Dilemong tsa morao Basotho ba tswile ka mmino wa famu wa ho behwa phenyeleng ke Phaumanyetse le Apollo ba tauya masefa mmoho le Fifiletso Seema le ka e sebediswa mminong ono kaofela ke tsa sekgowa Basotho ba di fumana Afrika. Mmino o ke o ratang haholo wa Mokgibo le wa Mokgobelo o na le seaparo sa ona se ikgethang e leng madikgwe a matle a motlhetse dieta tsa mmala tse tshwaswa le dihempe tse tshweu ka toneng tsohle di ena Lesotho di hlaha ka Afrika Borwa empa Lesotho le na le dipene tsa masela le diaparo. Ha o se o tla ikekeletsa lethathamong lena o tla kenyeletsa seaparo sa mekga yohle ya dipolotiki tsa dikereke tsa mesebetsi wa tsibella le ka dikoloi tse entsweng Afrika Borwa tse bitswang tsa lehae local ha se resideng ka ntle ho Afrika Borwa di bitswa import. Lena ke lona lentswe la ya kgowang tseleng le re lokisang tsela ya morena. Long life morena wa makgolokwe wa Modukesi, long live ntate. Shalom alaikum King Captain God. Alaikum shalom mhlobise moholo ha ho be jwalo ntate mabedi motle wa Africa FM ha ona nnete fetang eno moruti ba swenyana ntsa bua ka ba rutei mona ntse ke tsheya a ka gona ka tswana hinkwana jwale ba rutei bana ha ke utlwisisi hantle ke gona ha o bua ka ba rutei he ho bua ka gona mehlile go sebetsa ka thata tjena go lwana ga o sheba ngwana ga o nno go tshwanela go kena sekolo wena o utlwa motho ke tlo bua le yena mona ga nka mo fumana o setlaleng le yena o ntse a itlhophela gore a apare kgweding ena e tlang ena ka nako tsena kgweding ena e tlang le yena o tla be apara o setlaleng fumanehe ausi re tsebe ho shapa pere ge tlo phethela mona ka na le lekgetho ra kuane mamedi e motle wa Africa FM re tlo phethela mona ka na le lekgetho ra kuane e tla ba he re se re ditabeng ga re tloga mono a o setlaleng ke a mosokola jwale mamedi ga ke tsebe gona ebe o go betse kapa ke marangang a kana e re ke nke papatso ha ke go ka papatso ga ntse a le siyo re ya mo feta tshela dilemo di 10 ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo haeba karabo ya hao ke e nka qeto e nepahetseng ka bophelo ba hao ka ho letsetsa nomoro e sa lefellweng ya 800011
11 o fumana lesedi le tlhabollo ka tse latelang: kgatello ya maikutlo, tlhekefetso, tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi, bokgatjhane ba dilemong tse tlase, ditaba tsa thari le thobalano, mofetsho wa molomo wa popelo, tshwaetso ya mafu a dikobo, HIV le tse ding. Tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu. Se ke wa salla morao. Thuso ya mahala e teng. Re a fumaneha ho tloha Mantaha ho fihlela Labohlano dihoreng tsa tshebetso. Letsetsa 8000 1111 o emetseng. Hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle. Molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya EDPAF ka thuso ya PEPFAR. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ka mo apapatsa nda dire ke dala moe. Nako ya sesolo sena e lekane meting Ya leboa. nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti yeo o tla e lefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 444 Express Credit, money when you need it. Ile ditwitse kgwebo ya hao setjhabeng o bapaditse le mo Africa FM. Momere re tswela pele mme kwa mohaleng ke se ke ntse kena le moetele pele wa mehleng wa kgwetse ya Basotho ke ntate le kgetho ra kwa na ra kwa re ra wa maela putsa tsonya ma Africa ndate anda de ka tu mi ke da de ke ma di wena do bi mo ho impa ga o kgetwa ba me ba putsa tsa ma Africa di gang ding tsa di tswela pele ntate le khotlela setjhaba mabapi le molao ona wa dikadimo ya mekoloto ya setjhaba. Mme ntate o ile dinakong ya dikgang o ile wa lahlela mo neng o bua ka hore ho etswe sehlomathiso se tla dumella hore letona ka nako ya tlokotsi le bona hore na e be le ka sebetsa wang le support parliament. Na e hle re utlwile hantle o thulo wa lo ntate o ke o tse Basotho o ikwisa hantle kganyena. da da di ke le mi da ho ke pe ke sala zore ha ke ne di ting ke mala bana le ho na o da ntho ke mo wa sekolo yana ma thabana di ona ya ke na re wa ta le ke ne le bona la tuna le thata a khutela la ta le nyana di ya na jwale ha di lo ta ba ni le mo wa re ha re mokolo to ha o tswa mme se ka bua ona nna ke la ka ngwana mpolto mo ha yana ha o tswa thaka mala me kolo na go ya di khanga jere wa no di kolo te ta na ga para ka go go ta la ditsa ilo ka mo re go o go di rona di buali inelo go tsengele tso mona ha o go ngola mona ona mokolo to o tswa ka go kene ina ina jere te ta bo ntwa la ke ya na ba ngola ka le ding e ba siri o sa ele ta ya ma ko di tutu di ya la ya le ko lu o tu mo le na mo ko mo kai o bue na ni ting bale ya ba khani ta ma mo ting le ba ka lao yana na le na ha o tu ke le ba ka ndile no di ke pe po di de ti na ya le ha na le ti ya ke ta ke na ha ke re ai ba o ka ita lao ko le na o di ding ka o fela o sa ti o na o kwa ti ta ta le o ba le ke mana ya ke ba tsa di yo ha eso ka ere ka re mi sa ga ba o di ka bona pa mi di wa le na di aga wela ta pa ta ka pele ho pa men ke mo la o na to di la o se nga ta di sa a ka ta le pa men di ya di nga ka go ya wa ha yana ke mo na re ngi di ka yo ta di do supplementary ante mo wa to na di le ka pele ngi di di dai di yana uthi a di le le si yo na go ene re e ta ante le ba guti ne ke ba mona ka se ke di ka bu esa ka chele de mo di ba ko ba ko ta na ida ba ke ba ko ta ba ka le ki ba ki le ni ba le ta ba ka le ka yo yo re ndi ni ti me ke na me ko to a ke le yo na ka ba le ti mana i bua yo ya twani ira ha o tsa kwa fela go ngole pe poti le na ke ya le tsona ke ya ta bina o
o ka etsa la be di ke a ka di mana di empa taba e hodima hore ho be le sepheo kapa lebaka la ho nka mokoloto o jwalo o jwalo ka batla ho hatella tabeng eno nna ntse le ka o fitisa o na le ntho ke se hokela ga se sa mokoloto ka kwa ke skedi yana seo nna ke batlang hore se ngole ka tsela eo re ka tsebang hore tomatisa o tloha ke dile parlamenteng a re botsa gona mekoloto ya mmuso ka etswa kae ke gopola o tswala gona mogolo tabeng pele bokaobea yana ha ke kgona go bile mo e reng ka fana ka kakaretso ya ditšhelete gore e bitswang jela gala fokofa yana o tlo go fitisa ntho tsena ka nyaka gona ntse ke tswile ga ke na tswa ile gaja gore a o tlo bona e ka parlamenteng ebe go kelelo dikgokanyo na e bewe ka tsela eo ka bitang kare sekoloto o itseng ga o fokotse ka bokana kapo o hlakole jalo ka ga ditšheleteng ka tseba go etsa na e le gore ba bang ka tseka go tloga o etaba yona eno e tla re ntse e kenya le eno ya sebaka ya lebaka la taba kapo sepheo ke be ko ere hatisi ya tsona e kentse mo re ka tsebang go fokotsa kapo go kula kapo o hlakola mogoloto o itseng o mmuso o etsa na wa seteo sa o itsa ka mane ga e le mona e tla re di tse ka sepantsho sa ditšhelete jale ebe go be bonolo gore ka tseba go etsa go somathisa taba eo ya mekoloto e le gore tlhaloso ya gago e re le yona taba ya tlhokotsi tla lokela e hlaloswe parlamenteng gobane letswalo e ka ba gore na jwale ga se mo batho ba tla fumana dikoduwa gotlhe mo gore ba tsebe gore ba sebedise tšhelete ka ba batla mekoloto ba support-a lekgotleng la setšhaba ya motlhomphi mme ebile a ke dumele gore re ka tseba batla bogolo tswang ka ntle go naga parlamente e sa tsebe lekoloto ya mofuteng ya ke ya go etsa ka ganaga ka mona faelo ko go mmuso o tlaetse ikadima ka gore o nke tšhelete re ba betseng ya makaleng a itseng o fetse sa ya mono se ile kae kae ke yona e leng tlwaelo he mme a ke tsebe na ga re mokoloto wa tokotsi na o ka sa etsa mokoloto wa tokotsi ka ntle a ke tsebe motho mo a le wa tsetse ka boditlhage wa tsetse bua ke batho bano jone se tlameya go dieketsa konyodile dibekile le tlaata difokola ke le dibile ya batho tsietsi ko se ke tsa motala wa kaba ebile empa ke dumela motho a gore ke a tsentse le na le tumelelano le ene o bona go wa eketsa mo gore e a kgona ga e bana ditlhare tsa dibile batho ba ka batla ba tsietsing mona di eketse jale eba mokoloto o wa mofuta ono wa o eketsa e le gore etlile mefuta yona mekoloto e tlameya go gogotlo gagolo le ona yona tokotsi e le ke ya maele ke a nate ya utlwagala re lentse ka tswela pele ka go gogotla taba e le ka jeno gagolo tate ke nagana e santlale re ya golenyana dio se tsa ditemana tse ntse re di rekisa o le ke ba fela o fela wa tse ntse re di rekise ga ka kgotsofala o na le ntho o e rekisa ka pota e feta gape la e ditile ga re ka komiti re na le tokela ntho o tsenke re komita gore go te gape go dira ka komiti gobane jale e ntse la ditaba karolo ya bobedi ya molao ona re utlwile gore ga ya feta maobane go itswe taba ya kgolokgolo ke e fenyentseng gore e tshwaro ganyanyane taba e ne e bitswa seratswana sa bobedi kapo trosto ona se tloba ka mantswe jale go ntse la dikgang godima mantswe mono le gore na go ka kenywa pele jale botlhale ko ga e le mona mabitso a ntsa ka mangata di mataba e repitse go ge gwa balle temaneng tse dingwe ga e ke re tsena le fake ka thoko ka polele mono jale e tsenne re e seditse ke ba lebaka le lao ntse la ditabanyana mme o ke kwa e fetisa go ntse tsena ditaba wa e repitse a tsene re ga kuane re leboile gagolo ntate o e tšhabisitse le ka moso le ka moso le ka moso ntate ka nete re leboile gagolo ya leboga bamedi motlama Africa FM ke ena le lekgetho ga kuane o ne a hlalosa kganyeno ya haehe ya maobane a ko rentse ke bona be ke tla tsebang ka babedi wa bararo ditabeng tsena tse re buileng ka tsona ka jeno re tsebe go fetela ditabeng tsa hora ya botshelela le halofo ke bona pedingwe robong tharo pedingwe robong tharo ya
magana Ditebogo o santsane a ilo bona Mang Mahosana o santsane a ilo bona Mang Mahosana jwale re ga mogana ha ona bothata mono e re nne re bone he hore na re thapisa wa mpere ya hao e se re ha o khutla ntate wa fumana e se e le hlaha re buisana kwano le ntate Tshediswankwe Foshe re buisana le ntate Lekgetho la Kuane re bile le setsiketsi ka Mhlompe Mqephisi moholo re bile le Bolipi ke tsatsa re o tshwaretseng tsona na neng lena la re ntsha lephola dumela tate Mahase ke khumela la mala siketsi anade ga ke ka boteta boholo wa ka go gopola ha re tsere hola una le batho ba kwa ba la nthote mane ba kwa ba la diana magena anade ka se bua bore ke a leboha ke ntate Mahase ke ntate moholo dumela aka ha uga ha ke unkile re fete khotso la manna sorry mazoba o tla no ya fota a ya ha hantle ngwana mme ona ba so gore magaka gore magaka le da motutuna tuto ya dikolo tsa gona e ndireng a pa ga tawa pa o do ba tla mfiti andate go le ka motutu le nkere bua ida ga na ha ina dikolo ke na le khongwana mme wala o sa tla ga fota Tjede ke ga twa londa no twa se thatong ke a leboga ke na le Thabiso ka mane ka ha tshekelo dumela na document butle Mara Dare mete anade mo to tawadi han aure na ho ka dingwa jwang ise hore ho tshireletsa tšhelete e yang ditokotong tsa bahlanka tse ngata mohlala bo LEC di-company tse ngodisitseng tse netshwantshe dimilione tse fetang 50 30 a ditete ebe ha di a etsa ga ba e kgolo ke yona e le hore re be le tšhelete a ba ka hopola mobuti e mong ka nako ya corona ha re ipente eo e beha lelemeng la hao ha o ntse o ritlosha jwale ha re tlo phela naha ena e tlo shwaela ke a leboha ntate ke a leboga na le nnete mamedi re fihla phelatsong ya re ntsha lephola ha re kopane kankane ho ditaba tsa hora ya botshelela le halofo kile Ke o dumedisa ka lebitso la morena le mofolosi wa rona Jesu Kriste ditaba ho mo Africa FM o di ballwa ke Sarametau ke di simolla ka go balla bahashana ba tsona mo Africa Radio Television e fihlela balatedi ba halofo ya milione ntlhakemo ya barutehi ba ba Kriste le ba Basotho ditabeng tsa kgwedi e kgubedu
di eme ka dijoko sepetlele Sekote Morija, dingaka le baoki di batla nyollo ya diputso. Ditaba ka botlalo. Lebota la putsalatso ya mo Afrika la marangrang a Facebook mo Africa Radio Television MRTV le fihletse halofo ya milione ya balatedi ka la pelela beke ena. Lebota la MRTV le ka pelepele ka balatedi maboteng ohle a diputsalatso tse ngodisitsweng ka molao le LCA mmoho le mabota a marangrang a nkang ditaba ho phera ena ya putsalatso ho di tlalehela balatedi ba ona. Mohlomphehi mohlopisi e moholo re dipalo tsena ke sesupo sa tshepo ya Basotho ho Afrika ba le ka ntle le ka hare ho naha e le setsi se fanang ka ditaba le di etsahala tse nang le mmoko. MRTV e fumaneha maboteng a WhatsApp, YouTube, Instagram, TikTok le Twitter e seng e bitswa X kajeno. Ho tlaleha Mogolwane Ramainwane. Advocate Lekgetho Rakuane o re molao wa taolo ya mekoloto ya naha o be le sehlomathiso se tla dumella letona la ditjhelete ho nkela naha mekoloto thoko tlhonolofatso ya Palamente nakong ya tlokotsi. Tsena Mofokeng o di buile Lekgotleng la Setjhaba ka la pele la beke ena. Letona la ditjhelete Dr. Sirisitse Matlanyaneng le ananetse kgothaletso ya moetelli-pele wa mehleng wa kgwetsa ya Basotho ka lesisitheo ka maikutlo a lona e le hore dintlha tse ding tsa molao di tla hlahella melawaneng ya tsamaiso e seng e le dihlomathiso. Ho tlaleha Mogolwane Ramainwane. Mo Parlamente wa Tsarike ka ho Democratic Congress DC o re letona la puso ya dibaka le borena letona le Phe le ntse le ithama ho toha le re mmuso o kene boithutong bo matla ba ho fallisa thotobolo ya tshosano ho isa rothe tsheneng ho ba kgale boithuto bo entswe ho teng ke hore mmuso o a be tjhelete ho elwe kgabong. Monghadi Sediso Nkofoshi MP o buile sena ka Lekgotleng la Setjhaba ka la pele la beke ena a makalla letona le bontshang ha ba kgutla boithutong South Korea le dinaheng tse ding empa e le kgale boithuto ba phallo ya metsi tlasa mpa ya lefatshe metjhini e tla sebediswa sebakeng seo taolo ya monko hore o se ame baahi ba tikoloho eo hara tse ding di ne di phethelwe kgale. Letona le fane ka puo e le ha motsamaisi wa dipuisano a ne a qeta ho tjebela tshisinyo ya hae matjoi ya hore mmuso o kenye tshebetso mekgwa ya tshohanyetso ya ho sireletsa baahi ba tshosang ba angweng ke thotobolo ka le reng ha a qhwaella mapaki. Ho tlaleha Serametaung. Ofisi ya Tonakgolo ya Lesotho e tjebetse matjoing kopo ya mokga wa pompo ya ho hula monyakwe o yang ho yona ho ya nehelana ka lengolo la ditletlebo malebana le ho tshwarwa wa moetelli-pele wa mokga o boletsweng ho rialo motlatsi wa moetelli-pele wa pompo Hetsa Moshweshwe. Monghadi Moshweshwe o re ho se dumellwe ho hula monyakweng ke kgatello ya ditokelo tsa mantlha tsa botho le kgatikelo ya molao wa motheo o fang ba sa kgotsofalang ho hula monyakweng. Ho tlaleha morao hlale le hlephe. Morena Sebonimoya sa bobedi sa Makgolokwe o re o dumellana le moeti wa lenaneo le neng le hlalosa mabaka a tswetsweng hore kgwedi e hlahelle sebakeng ka mmala o mokgubedu empa o re lenaneo le hantse Basotho le ba Kreste. Lekgolokwe le re babadi ba bebele ba tla hopola sehlahla se neng se tuka empa se sa tjhe ba tla hopola ha Moshe a ne a etsa mehlolo e akgang ho nesa sefako ho tlatsa dihohwana hohle a arola lewatle a ba emisa letsatsi ho fihlela Joshua a hlotse ntwa. Ka mokgwa o tshwana Morena Sebonimoya o re Basotho ba tseba ho sebedisa tlholeho ho ruthuthana ka sefako ka setsokotsane le ka lehadima. Ho tlaleha lehakwe la ditaba. O mametse phera ya Putsalatso Afrika, Putsalatso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mahala.
motsamaisi wa sepetlele sa Sekote Morija o re baoki dingaka le bohlanka bohle bo ikgitile ka difotsholo bo batla nyollo ya meputso e neng e lokela hore ebe e etsahetse ka April ya selemo sena ha o nyollela bahlanka ba mmuso empa ha o ya ba jwalo ka ha mmuso o iphapanyeditse taba ena. Matshepo Modibedi o re sena se amme tshebetso ya bona ya letsatsi ka leng empa tjhale e se e phamoletse taba ena hodimo ka hona tshepo ke hore kopano e latelang e tla arabela sello sa bona ho le jwalo bakudi ba tla nne ba sebeletswe. Sena se latela hore bakudi ba kgutle ba sa sebeletswa ho tloha bekeng e fetileng ka le reng dingaka le baoki ba kene boipelaetsong ba nyollo ya meputso ho tlaleha Mmaki Arabetswe Ntsholo. Maemo a difefo tse matla a ka lebellwa kgafetsa ka lebaka la ho fetoha boemo ba lehodimo ka hona setjhaba se eletswa ho ela hloko le ho ipaballa maemong a jwalo ho rialo molomo wa lefapha la dikoduwa Mahlape Kwadi o re mo e bang koduwa e etsahetse setjhaba se tsebise ofisi ya habo ka ha e se e ntse e le malala a laotswe ho thusetsa ho tlaleha morao hlalele hlephe. O se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Afrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 675 le ha e se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Monna wa Tiateameng a Lekgafula Berea o inehetse sepoleseng sa setereke seo ka pelaelo ya polao ya moradi wa Morena Sekwai Tebe ka la bosupa la beke e fetileng. Morena Sekwai o re monna eo o ile a hlasela moradi wa hae bosibong ba la bohlano la beke e fetileng mo itseng ha mohlola ka matla moradi a ileng a leka ho balehela baamaneng le yena e leng moo a fihlileng a mo selakgela teng setopo sa Phuthwa ke sepolesa sa Lesotho ho tlaleha thuso Dlamini. Dipapadi disesi tsa Lesotho di hapile Gauta bronze le silifera ditlhodisanong tsa metsi a buleileng le a diphuling dipapading tse bapalletsweng Swartsing mafelong a beke e fetileng. Thabo Motsu ho botle Bolai le re itumetse Malebo bao ba bang e leng karolo ya maruarua ba ne ba lwanela sekola kgahlano le disesi tse tswang dinaheng tse 12 ho tlaleha le hakwela ditaba. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano momamedi ditaba di fella mona e le ho di phethela ke o balla bahashana ba tsona. Mo-Afrika Radio Television e fihlela balatedi ba halofo ya milione. Ntlhakemo ya barutehi ba ba Kreste le ba Basotho ditabeng tsa kgwedi e kgubedu di eme ka dijoko sepetlele Sekote Morija dingaka le baoki di batla nyollo ya meputso. Memento Transit Gloria Mundi Exaltate Deo ho fihlela nako e tlang ha ebe e tshweu kgotso. Tlile mamedi e motle wa Afrika FM re ba lebohe bano ba le ha ka ditaba ke nga dipapatso mo le ha re go ka dipapatsong ke tlong ka maikutlo aha so tsole mampu jwadi ha o re tshega ka 5 minutu yodi o ka ba mampudi ha re ba mampu ka sehlahiswa sa rona se bitswang Boom the Box ka sehlahiswa se go ba monyetleng mo no tlola tsa letsatsi le letsatsi Daily Unlock kapo ka notlolla tse batlang di nonne tsa beke le beke Super Unlock dimpho tsena di kenyeletsa matsebetsebe ya malodi di-voucher tsa Joaquin Garments di-iPhone le di-PlayStation 5 letsetsa *142# hona jwale
mme o qalelle o bule dimpho Lesotho's best network Vodacom. Leetong la bophelo re na le ho tshwenyeha re be le dipelaelo haholo ha re emetswe ke mathata empa se tshohe le tshekgo le teng ho fana ka tshehetso re kgantsha tsela ho tataisa molemong wa bokamoso bo kganyang ka rona maphelo a fetoha ha re nke mohlala wa dintlo ya kileng ya imelwa ke mathata a ditjhelete jwale e se le monga ntlo ya motlotlo ka tshehetso ya letshego fumana mokitlana wa ho fihlella 700,000 toro tsa hao di fihlellehe ka mora hora tse 12 fela o kentse kopo hona jwale ha se fela ho ba le setsha ke taba ya ho tsetela bokamosong ba hao ho aha motheo wa bophelo bo isale o bolabalabela hore na ke o qala kgwebo ya hao kapa o phehella thuto e phahameng le tshekgo le teng ho tshehetsa o saenetseng romella hae ka WhatsApp ho 63875007 ho etsa kopo ya kadimo hona jwale re baanimi ba tjhelete ba dumeletsweng ka molao ke banka e kgolo ya Lesotho letshego improving lives ke tshelela 4 1 ha o letho robong ha o letho robong 2 na benze ke nepathi lo itsa Chief TBN e tlile ho jwalo Chief TBN taxi services ke makoloi ya bolokehileng a bolokang bophelo ba hao ba fumane dinomorong tse latelang 4 1 ha o letho robong ha o letho robong 2 le Facebook ke Chief TBN Holdings re o kgannela ka polokeho Fetola lekoke ra sehla ka lwetse e tshwasitse ha re ntseng mehuma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa le robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 4 ha ona letho ha ona letho tshelela ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao ipapisa le mo Africa FM ho hodisa kgwebo ya hao Peringwe robong tharo mamele ke nka maikutlo a hao ditabeng tse badueng mmoho le lekomo re tswela pele kgotso dumela ntate phakisi ke batla ho ya mane ho ntate Tsebiso mane le ho ja he maganga ya batla re di bempa he ho tsetetse ka le ditaba tsa hae di utlwaile ya ntate talo yena thuto bolo ntate ke utlwa hona le tshele sa go la mmuso ke a gola ka pola bohlanka ba na le tumela hore ho tshisuwe moo empa go latela boemo ba thuto bolo yeno ha e kale hore e be se kapa mollo fela le tse ja gola ba diphuputso tsa bona tse se ba di entse ke ba fumane hore ho tshisuwe ka bomo empa tabeng ya hona e tla tswane le mono hala ya motsemogolo Maseru o itse mmuso o tshepile ntho nngwe le nngwe go ntsong go bokeletswa kapa ntho e na le digaelo ke tšhelete go thuto bolo ile tsoswe moo jale ne ke tara go utlwa ha ntate Tsebiso a bua mona gore a mmuso gore ga o a kgotsofalla boithu o nyameletse kae wa le ntate phakisi ga ke tsena o nyameletse kae ntate kgotso ntate amakatsa mohlaba rana ga makatsa ka ke mathela o tsenya tona kgolo ntate hao e leng hore Lesotho mona ha o sa taba le batho ba itsekang ha o sa na batho ba belaelang kapo ba sa kgotsofaleng ho so tla dula ho dumellwa fela ba thabileng kapo ba yo thabisa tona kgolo bana ke hopola ho dile ha dumellwa mogolo o nongolo o ntsha nyatso ho tona kgolo ha re ntse re na le tshepo ho wena
empa bana ba itekang bona e ka gona se le mekoloko e ka bang wa lekgetho la bobedi haebe a sela boraro e ntse thijelwa gobane jwale e le batho ba itekang fela ha o bua ho thwe kgotso e teng ka hara naha ka mo ga ona kgotso ya letho go fitlheletse batho ba itekang ba dumellwa gore go bumanelwe sello sa bona se be se sejetso go fitlheletse mo go a tlheuwang kapo mo sa tlheuweng teng ke a leboga ntate. Ke a leboga ntate Ramakatsa re a leboga ntate Ramakatsa ke metsotso e 15 pele nna le wena re arogana ka kwano medi e motle wa mo Africa FM ke bone kgotso Zoli Mazoba andade uba ayibalulekile baba emasela ulopula wona mmushona wa haelo aba ayibalala ka ngobola ba bohlaswa bona uzela haele la nka mafole ba khethile ba ba bula ba kwebo ba le draga di o feta ya shele maliri mo na ke hopola handla tawelo ndade ya ba ke bula ba ai ke ya ku ai le pele ya pele ka ne ke ba khatara mata ba ha ba ha sosale o wa ba o puzo ta ga la bohlaswa ya mo lo ya go la se ba tswa gore a ke mo wa ga po ile mo ya gore ya ba tswa juda go tla go puza ona ke ne mo dele ka e le zero le juda mo le mo ta juda ba ha le go ya mo lo na ha o tswa phebeti mo to ye phebeti mo vao why bona wena ngwana nne ke go panya le tsane o tla fa bona wa bona o tsaya ka motutuna bona bo ka ga tshela ka bona yana manga ba manya ba bona ka tsela wa ba ke ga ba ba dina ke ye o ke pola di tiji ba kom era di kere ga o ra ba dira yana ko vano Mara mara ha ke o ha ka le sala de jamba su to ka ba ka tira ahora se va ahora ka sai sai mo le mo wa bo tiro ka ha ntina na ahora le sala su wanda wa ka ni puso ya ahora e dire ya ba shi zera re mo ga wa galo ai ni ndo ro ma ya ba shi zera da ke je o so pura ona ji ba ga re sai ba yo ta tutu no se ai be da bi tutu la po po de la ku ku ni ka ya le bo ana Thabiso ya sendate oh ha ka ne di mona teng ke ha eso mona se bona tla jo ma di ma ka bo jo ma di ma le kwa na ha eso lo era ja eno mona dumana bolo da imi jawa ma hamelo ya Rema di masala tu mana hanta samono. Amhulu. Kadi timbelan lana uwana lang. Ayolan waka wala mahari amana rakyo. Ayen zeta mayo mo jima ibuku hijeu. Uwana rakyo miserisewe takesona yenze. Andati. Jigama jemisezo ki tagwa wana le khota le tamo taka tala yango. Ilo wana la nse jemise so ha lo ya mo le kisa a ke de ta mo so ri jo wana la ka a ri go ta ta ba na yinzi ya le bo a sana mo khabeleri di khomanda ti nganthina ya khola ina mamedi Fazo Dade Era, mga kadiwas huwa. Andade. Adi di mo sa mo ama malabara ho gamu ma ti mu ndade kwara ga ni vendade sa bo sa abo talaga ana handa tu to kala ga ma ku kamala ndade auna kwara ka se khulwi asendade. Andade. Ya le bo ana escapa. Ya le bo ana escapa. Khato. Tatuaga. Ini kalau dan lagi nak dengar sama siapa, ada yang dengar. Nak dengar sih.
Tade what's ba? Ikitoke na wena ya mikoloko hii. Ntate. What's ba ndatwa? Uma bele sibui sesensaka. Na ke mikoloko ya imbo na ba busa mona ga ona mikoloko mona. Oh. Bana ba je wile tshwaro ndatwa ka. Ha ona mikoloko e tswa mona gona ga busa mona. Ha ona mikoloko e tswa ke mikoloko ya imbo ba ga busa mona. Le jwale. Jale ke ipotsa wena na hana bole kena. Haeba ya ho a buswa. Batho ke bana ba fika ba pea taba kena ena le tletlebo e bonahalang. Le hona mo e be taba eo e tla thelelwa ka thoko. Ke re bana wa utlwa gore ntate ntate. Le basadi ba ga ba kolota mo. Tsamaya ba ya go motlatsi wa tonakgolo ba re mme re thusetse mose dihanyatha tsena tsa banna di re selaga nyane le bosigo. Ntate. Banna ba tsoma basadi bao ka mmutla. Jwale hana wete o tla nna tlo e hana. Jwale mekoloko eo nna ka nnete ke le maoba mo ho keteketse mewo o Lesotho le na le kgotso hona maoba mona. Go weta nnete e tileng keo ke ntse ke tshwakile nna ka nako nngwe ke ntse ke tshwakile malaua ke se ke taba halela ho fihleletse. Ya leboha. Bona dijo bona ne di etsa hale malaua ha o tle go na le bangwe o tla le ba bang ba haufi le yena. Ka weta ntatota fula na le tshisa le ba hwenyana go wetse. Batla ka tlatse dumela. Ntate. Ke ba ngwana lona Constantine Magele ya khodi. Ntate Magele. Le go kwa nge kena tare nyena di molao tsa batho. Ile e tsetse nga mo. Ya ntate. Annete yena ke no kwa o ima yena ka nnete. Le sotho le tsela hantle hona le batho ba ikhirisang mona go bolaya batho ba ba. Hona le batho ba hleng merero ya bona le ha ba robetse besibana hana go bolaya batho ba bang ka morero. Hona le batho ba iterisetse go retla jana di tlo tsile hape ba retla batho ba rekisa dikagolo tsa batho sona mola o teng ga gana haena wa ka tlo ya lefu go batho ba etsa dintho ntse hona le mola wa ka tlola bophelo botlhe ke nnete tse na le mokoko sa o sebedisitse kamane hona le mola wa hato wa ka tlola ya bophelo ya o thula le bota la mokoko lona o sa o sebedisitse mastrata ba le ka chamane ba ba emetseng yena lefu ha e sebedise ke gone nna ke na ke nkisitse ka utlwana kone ka o fela go ithaela marako a go matšhaba a tsage matšhaba ga ona mo a thibelang dinaga go etsa go sebedisa melao ya tsona o kwa ntate motswana ke ene ntse ba gama mono amerika ntse ba gama le dinageng tse dingwe melao ene e ntse e sebetsa gona aforika mo ya tshimo e tswa gore bana ba bangata bane ka bana ba go ba di ka o fela bja ba ga di go tswana mo tse di mo di shumela metswe gago ntse ma amerika ra ba mo ba ge ba tloga tsile ba wetsa dintho le masole hela ke bana ba otla ba ba bolaya nana rona re sitiswa ke gore sebedise molao wa rona go kgalemela bohlaswa bo ba ora wa batho ya ntate ke ntate Magele re a leboga ntate dumela kgotso na le mpagatsane ntate ke bona o senya tlolagolo go tšebela mokoloko gole e le gore mona ge a bona mohlomphei o retlile ke mašalo fela go gonne ope puso ena ke ya setšhaba ka setšhaba ga o kala go gatelelwa maikutlo a batho a ba ntsha nyatso ya go bontsha mo ba sa kgotsofaleng o tsebe gore ga ona puso ya setšhaba ka setšhaba nageng e jalo e se ka nna ga thetswa nte ge buisa fela ba bolaela gore ba buisa ka puso ya bagatelegi legologwe ke a leboga ke a leboga ndale ke mong kgotso tate
ya le wanda di ga ba buku da ke tsola mo go so le yuwa ne a di uwane ai be da di mi ke khali de go ya u biya do na hormane ya le dira mo ne mo le mo wa mo so do o le mo aya a bona ba ba ka no ru ja ba buela o ndade bale a jere ke lo biya do na horo se ke biya na le mo le mo du jenwa mo wa be la nga o tsara ka mo le ke ya bona dinga ne mandati ane bila hali yanu le khulugwe ke sere la ke se ke wele di be haholo hona fitara zo mona ha e tare sere mo go le jenga zona sere mo dina bela ndati ha o ba wa bala batho ba sera ba bela lomba tsela huite batho ka ma ikemitsetso ha ke ba ngata haholo ndati yana ke re ndati indele hona le khulugwe taba e ke bua le saina gore ha gona lesotho mona ntho e tshosang motho ya itsereng hampe a nang le maikemisetso o bola motho nna taba e re tla ba teng ne ke re go lokwe lesotho mona ha o tsoa go le motho ya seleng ya ratang go bolaya motho ka maikemisetso ga ona ntho e teutang ntho e ka e teutang ke rapa la bo motho eno ga o tseba gore le lona le na le ditokotsebe tse ka o futuelang gore ke yona fela ntho e nngwe e ka o tshosang ga o sa tseye ntho eno ga gona ntho e ka o beyang tsietsi le goloko motho ga a keta o bolaya motho ka maikemisetso ena ya go ikisa maponeseng ke tlhotlholo kapa ke moetlo kapa ke molao kapa ke ditlwaelo gobaneng ba kgethela maponeseng ga ba ye masoleng ke ga ba ye magokileng ke ga ba ye mogeleng ke ga ba ye go le go tlalela shapa-shapa ya dipere ke ga kore gobaneng ba lokela ya maponeseng ntate go fitlhela lesotho le ka la ba le molao o beyang ba bolai ka maikemisetso tsietsing ke beya wena le golokwe gore ke gona go tlosela gwa batho gona e sa le magwese dinta ke tseo ya leboa mokwena Dati. Kgotso. Dati chamchamo. Bana ba dikodu wanda tera bua anade sebakeng sena sa se sa mafatshe sefako tila sa uta ho sanka masimo ke ra ditaba ntse ba dua le chamchamo dade ke ana o tsaba duwe mo se ke wa hlaisa maikutlo a fapaneng ho tsena tsaba duwe ha ke lebo wenda de nna ka bua ri ka nete taba tsa bua di ka bohlokwa ka nnete anade ya mo lebo ha ka tisa ka mata ana ka dintele tsa ke tsa bohlokwa ka nnete ha se bohlokwa hore le tona matona ha tsamaile a enka taba tse ka ntle a sietse ka hare ho naha ka nnete ke a leboha ke a leboa le chamchamo re ke bona be ke fumana le mo katela ba mamedi re phethelang ka yena re tsebe go fetela pejano kgotso ade patswane beji ya mahara mona mo motho a sela ga motho e montate anade ka nnete bohle re ntse re ka ga makala go tswela pele ha e ba go fitlhela motsotsong ona ga ke be ka bua polelo e mohlolo e bolelang ka batho bana ba e leng gore ba tswetse batho bosele bo tela ba selaga ka nnete ntse nko fela ka go naga lesotho e ne ka goja go ka ba le polelo e nngwe e tswang ke go ba masotho matswafonate ga ko bona motho a ka ba sa ba sebete se se ka go sa go selaga motho a bia moletša ka go motse o ko tlhoka magaua ka bona mosa batho ba modimo e ne ka magana ka go kana le banna ba motse ba kampo ba sebetseng mmogo ke a belaelana le tlameya go sena tirišone mmogo go mokana setšhaba sa mono metseng e leng te tata tseo ntate e ne ka keletsa go tloga ga lwane ntate re mohlomi re lebohile haholo moholo wa rona mamerina re patsana re fitlhisa pheletsong ya lekoma go mo Africa FM re o tlile jwalo ba sa tleang go kena hle ba haeso haishape fatshe le kena le bangata bale re ithutile he hore kaofela yona ya feta kaofela yona ya feta ke ka gona le bonang go ba le taba eno gore la o ntse o kena mona
e be ka nako e nngwe ha o hlahelle moyeng. Ke ga dipapatso ha ke hlaha ka nqane ke hlaha ke se ke re lenaneong la Lesotho le Basotho pele, mme moeti wa rona e tlo ba Mohlompisi e moholo ke Morana Sebonimahera Mainwane a ke a tlo tla tshwaela ditabeng tsena tsa kgwedi e kgubedu. O tla bua le rona a rwetse a tlamme kholoro ya bo reka bishopo le bo profeta re ke rona bona le ba Kriste ba Basotho ba hlalefisitsweng ba utlwisa ditaba jwang. Mamela ditsala tsa hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. lekgotla le molato wa tlolela dilemo tse ke tseo ditlhoko tse betse senyang thepa ya mehala le marangrang di lelwa ke dikgwedi le ha le mangata a utswa le leng la o tshwara, mme ena ke phelotse ya bohle ba kang bona. Tshenyo ya thepa ya mehala le marangrang ke bohlokotsedo bo ka o kenyang tjhankaneng. Ba sia le setjhaba tlokotsing ha se hloka thuso. Ditshebeletso tse kenyeleditseng phano ya di-passport, birth le death certificate, ID le di-driver's license jwalo-jwalo. Tlale ha ba kenyang letsoho tshenyong ya thepa ya mehala le marangrang mapoleseng a haufi kapa nomorong ya Econet ya 143 mahala. O pholisa maphelo a senang molato. Econet, inspired to change your world. Memento homo, sic transit gloria mundi, exalted Deo. How far to come to an Omere re khutlile me kwano maleng se re ntse re na le Moareka Apostola Sebonimahera Mainwane nna re amogela lenaneong la Lesotho le Basotho pele ho Moafrika FM ka maoba ntate ho ile ha ba le kgwedi e kgubedu, mme re ile ra utlwa ditlhaloso go latela ditsebi tsa di-science gore na e be bona ba ikwisa jwang ha re ke re utlwa maikutlo a barutehi ba ba Kreste le ba Basotho ntate ka kgwedi ena. Yana yana amasa ale kanang le amo le di eno ene na yana empa se go se se sa to kwa se so di ka wena go ana le le taba se a di mo le ka le yana ka le ka di ga se di ma se ka le ka di go ga randa di ya ka o sera di ya mo na le ka le to ho la tela ke ne ye na ndati yana yenda ko a so wa ti o ti wa yana yenda ya le yo ka nna ko jo ka na mo ta mo ti le no ti le ko ta ko so ya mo ta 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 fa le yana mo na mo ka le ti e amo ko ti ko ba yanda empa taba ya rona empa e sa hatela mane mo yena ni nga hlalosa he ka se buteng sa bokoa jwale rona re sa mengo le rona ke re hlalosa ka se buteng sa tibelo taba se buteng yana ya ai no me va a hacer una máquina un parecare quella il diritto o se vedi so di così bene so che di una donna di questioni più a diciamo il capitolo di questo di che fa panelino io ai saltano capa di bolela o fa panelino e na io non so na che ti tu che le tu andate era guardare a che che casi si metta cara
re bua jalo gobane re dile re re e ka ba ka tumelo kapa ka Sesotho re na le mokgwa wa ho susumetsa yona tlholego gore e etse se batlwang ke rona molemong wa rona ka mabaka a tsebjwang ke rona le se le badile tabeng mono ntate gore Moshe a tle a lopolle Baiseraele ke kgetheka go le hore o ile a susumetsa yona tlholego ho etsa dintho tse ileng tsa dika mesolo e leshole e ileng ya tshotsa baekgepetsa ya ba sita bophelong a go nagane fela motho a phahamisaneng a bua jale ebe go so ba di dinkantsana tse ngata fela ka go motse ka mona di kena le ka matlong le ka mo re gobana a ke re dinkankana tseo ke ntho tsa tlholego a ke rena se tshwana e be di dula matamong le matangwaneng le metsuwa empaneng ka tumelo ile tsa tloga mono tsa kwa ka tumelo motho eno a etsa gore metsi a be makgubedi a fetoge madi gote ebileng fela ka tlhakogong le nana batho ba gago ntho tsena di seke tsa etsaga ke gopola ka motho eno o laetsa le go mono wa gobedi gore ntho tse ngata fela moo tate mme ga ona motho ya ganang gore ntho tsene di etsagetse ke a dumelang Bebele le ditaba tsa gang ena motho eo ya bitswang motho le wa tsela ke metsi a kopaneng a mangata bona bo haesana wa tse motho o ile a laela ka molamo fela gore a fetoga ba fetoga e sa tsela e omileng batho ba tsamaya ga ba tsetaya ba ga ba kgutlaka ga ba fitlha ka nkano o botse wa laela ga kopane a ba a kopana metsi ao lefika fela lefika ke le eno mono mosena ntse a lefisa fela ka molamo le leng a le wa tlhaeba le sa metsi a mangata e ba tsediwa batho ba jale ditaba tseo he le tseo rona re reng a tumelong o jalo mme re re le mekeng ena ya jwale ntate o ntse o etsala ka sana re utlwa bopaki bo bongata ba ditaba tse etsagalang go batho mono ntse di bolelwa ditaba tse mono ntate go jalo ntate a e ke re tseka mona ka Sesotho tela go na le monna mogolo a bitswang Magage ka mane ka nako nngwe ba mo bitsa ga Mainyane kapa ba mo bitse Sebololoya kapa ba mo bitse Setolo ka mono ka tsadisa mono wa motsela akana ke botse bantle e ke ra ilo theola bashanyana thabeng kwana ebe o eletsa banna bana ba mo feletsa go e batho ba eso dilo la tabashanyana kwana be e mošeretšereng le kentse la sebedisa melane ena lona go etsa ntho tse di sa dirateng ba dumelela ga sego se lela kwana go theua ba be se ba gogoelana ka melane batho ba batho ba o ne o theoe sefako fela sefako sa theoa fela le pele sa theoa sefako ka mule batho bana fela bašimane bana se sa ba muliko o tsea batho bana ba itlhela wa bona gae gore ke beralo geography ya tlhalotsa gona sefako ke eng kodi e bolela gona se lekela go tla jwang empa nna tse magage o tsewa go etsa sefako rothe mono tsela mo kana se tlo ke mpa ke a tseye motho ono a tlena o bitswa mang batho ba se ba etsa seatlolo mono sa kobi jale ga e se ga ba go ya kotilwa monate mo sa go enwa monateo e monna ka nnete bana ba ekentse tumelelano le wena ke sa baredi jale ka nnete ke entse phoso ngwaneso yela entse phoso monna o buentse felang ka nnete bana ba ga a ka letse go gago jale ke bue
Kala wa yo. Kojera ka aya ile. Ahora estamos viendo para la canina y ya poquí. Ya no estaba hablando de que la gente más la va a decir que va a ir a la cojo. Haki ta haya mandu kaudi machini ya bwana. Mo no se mo ba ka ko pera wa. Yana. Eba uti wa se pa ko tubu tuta ya ni opole na muti ko we na muti ya ba to ba nun tati. Ha le go le go wa le tirua ya ba ha una uru mo. Wa uka der ko se ye ne ka tsana kwa nte na ba ha una ku. Yana. No te quise tomar. Yo me decía, pilla él, hay un de ese cariño de ay, tú te dio una la supunta, van a decir que chanta de un pana, una lili puno, tapa mano, antes de su título de ley, esto no más. Yana. Tapa de hajima, manzana para que marugele hajima. Una ni le hajima na le bigalin le patima na kwela ka ofela mo le dilo ti fate lo ti kusemane lo ti le mahayi mo na go ti ba ka tengele phakatla yana ba zo to ba na le hajima la bona le ba ba mai le kuja ma wa ta ba ti ya ma de yana mo no sa bona ntlamela ti ke kula ya na u go so to ya mamma ni chile mamma ba mo tele bile ba jimane no pado mamma o mo ta ile mo tsa din ga di ba ma ko da mo no ti ko yana ba so tu ba na le mo kwa go ba tu di yona tsone go yeno ku yetsa di ko tsa bo tare ba ga le no he me dire a mo go te wa rona wa saense e ka nna ba ka o mele ya mo tsela he ai ya yona ka ba di etsa hale ha go ha di unne tile ka hlabong le wa ne dileng ka lona fela ha se yo ka hlabong la tilelo o bo tsona no ga di tse tsa tsole go di etsa hale le ka hlabong la se tse tsona di tse tsa tsole o di na no ga di susunyetswe ka moriana gore di etse tseno tseo go tseng di yana ke ka tsela ka nna ya sa buka batho ba ba ne ke go dana le bona mohale motšhana motswala o ka tsa dileng ga e ka ba go nne le ke ya a re ka tsa ga go le lo ge le go bulela ha ke go ta mari a matsu bona go ha e ka le nda tsane a ke re mo ni ditwa go e ne ding tsenyane re ile ra e ha le ra bora e pota puti ya ba re tsa ya ba re nulla ga e go dela go ile mo ke ine tsetse ile ba yana tsaya ke ba ntse e tsenga ha nda tele go le ne sa mo no nda ka maimane le di bona bo ha ine ki yene yale nna ka bolla ba ki she ba no di mo ke pha bisa so ke mo di mo hayene sila ai tsaka mo tsu ne le le ga ne ba ga go nna ke le aba di ke le aba ni le tsang yana bona ile na di ba mo se di tsang tsa go gotela ana le mo ke mo ga tele na ntse nga mo tsitsa o di jara o tanda te o mo tseba nya di ka free ndate etwa ana nga tsema Freddy ndate mo nyalo yana ke Freddy ndate mo nyalo ke Freddy mo nyalo za go mathulo o di jara o tanda te mo nyalo tsa ha di tsele kwa le mana di ya ke putse tsena a fitela ka hae a sa go dimedisi a fitela ka hae a futa ka hae a tata ba di ke mona mo go tana wa di ke ga se ga mo ga fita an ga di ke le mo tso ga le bona mo no o na ke ba mo tele tsina o butile mafung kwa na go be yana banna mo tsana fita sa ma o di man tsele sa ka
Iba o tsekile ntse. yana Ha a tseka ho tla ke tseke tsa ho phedela nda ke fleki a tsaka le ya ke wela fasi. yana Pula ya ho tsakane ka le go phodile ke phaka. Ya pa. Pure bana bone motho fela ntate e be di ya ka metino. Ha e ka e ba ye no pula e matata le tsetse yana Mona ke para go ka dira go dira taba ka be di leng ke tse dingwe tse go be tse di ya e tsagala. Ha ke ne go bona diteng ke na le bona. La te fredi yana ha sa tsela ke ba go tsaya. Ba ba bona yona. Aka o bitsa go mane no ne e ne ka di taba e le tsona. yanda Yanda di ketela ka hore bona le motadi mo ka nna se tsa le bengele le ne di tsala mafapa di tsaya ba wa di tseba. A dula kae tsela kura o tsamaya ka tsela tsele tse fetang bo phaswane ka bolela bo matala phaswane ka pela pele di tsa phaswane mane mo ga o nyana mo lepela setopong mo mme o re go nna hela ntate ke na le bothata lapeng wena ke yana mohlankana na na ntate ke na le bothata lapeng mane ha ke gate ke balamo ba ka o bonala o na le mobetsane ba neng ba mo ratela kgaitsedi ya bona jwale ya bena o kgasa ke nna jwale ba nneleletse ka mekgutshwane ke a siela go tsa mokgutshwane ke a phega le bote mona ke mokgutshwane ke a anola ke mokgutshwane ke sa mme ke mokgutshwane tsa sa mosamo mona ga ona botse mosamose ke thaba le go ya lapeng ya ba ke gana tsamaye a itsedi yaka ga ke gopolela selemo e ne le sa 23 kapa a 4 o tswana di le pedi ya mme ke fihle ka ratela ka mono ka ranteng ya ba mekgotsa di ne e